Oh my gosh, Begw. Ti'n probably'n iawn. Bang on! Hiya guys, croeso nôl I sianel YouTube o'r byd PopT. Mae Begs nôl. Begw, edrych yn well na fideo diwetha. Diolch, sy'n ni'n gobeithio. Fi actually di defnyddio drych i neud make-up fi bore yma. Falch I glywed. Ond fi ddim cweit yn siŵr be di'r thema y fideo yma. Ti'n gwisgo melyn, fi'n gwisgo melyn. Be sy'n digwydd ar Fawrth y cynta? Dydd Gŵyl Dewi! PopT wedi creu cwis I ni I weld pwy sy'n nabod hanes Cymru orau. Ond, cyn I chi weld Begw a fi yn stryglo I ateb y cwestiynau, beth am I chi Tanysgrifio i'r sianel? A hoffi'r fideo. A gwasgu'r glwch bach notification. Reit, barod amdani? Na. Cwestiwn rhif 1. Sawl castell sydd yng Nghymru I gyd? Y cant agosaf sy'n ennill. Ti'n wedi bod I lot o gestyll. A fi, ti'n bod, nes I sioe dros yr haf rhwng Castell Cymru, so dylen ni wybod. O, dylsech chdi wybod. Dylen ni wybod, ydw I yn dod na? Oh gosh. Beth yw enw'r afon mwyaf sydd yn rhedeg trwy Gymru yn unig? Oh, please, fi'n rybys yn deiryddiad, please. Mae'n embarrassing. Dwi'n jyst yn mynd I roed yr unig afon dwi'n gallu meddwl am. Sawl sir sydd yng Nghymru? Fatha sir o ran... So fel... Mae gen ti fel sir Fynwy, sir Benfro, ta actual sir. Ta fel... Yes, be? Mewn bratiaeth, laimi yw'r gair slang am Sais, a ciwi yw person o Zeeland Newydd. Beth yw'r gair bratiaeth am berson o dde Cymru? Fi wedi gweld ciwi. Do, dwi'n gweld ciwi fyd. O, ti'n gwybod mae gen ti fatha gogs ydi... Ie, hwn dws. Ydy ni fod helpu'n gilydd fan hyn? Dwi'n gwybod, na, da ni ddim. Oh my gosh, mae'n fel na beth yw e? Yn yr Eisteddfod Genedlaethol, rhoddir y wobr uchaf am gerdd y mesurau caeth. Beth yw'r wobr hon? Oh. O, oce. Easy. Cynghanedd o bethau. Ie. Cynghanedd o bethau. Pa awdur enwog, llyfrau Saesneg plant, cafodd ei fagu yng Nghaerdydd? Dwi'n gwybod. Fi'n hwn. 7. Mae trigolion lleol yn galw Machynlleth yn Mach. I'r cant agosaf, faint o trigolion lleol sy'n byw yn Machynlleth? Beth yw poblogaeth Mach? Cwestiwn 8. Mae gan Sir Benfro lawer o gestyll, ond pa un oedd man geni Harri'r 8fed hwnna? V11? Ie. Harri'r 8fed. Gwych. Sawl dinas sydd yng Nghymru I gyd? Dinas. Un, ie? O na. Na. Reit. Fatha mae Cynarfon yn dinas. Cwestiwn 10. Enwch nhw. 11. Yn 2021, beth yw poblogaeth Caerdydd? Cwestiwn olaf. O, cwn I off. Deiryddiaeth to. Oh my gosh. Beth yw enw llyn naturiol mwyaf Cymru? O, shut up. Dwi'n gwybod. Oce. Iawn. Oce, done. Wyt ti'n barod I glywed? Na. Reit. Y cwestiwn cyntaf oedd, sawl castell sydd yng Nghymru I gyd? Beth nes ti roed? Nes I roed 150. A nes I roed 367. Yr ateb cywir yw 400, so pwynt I fi. Cwestiwn rhywun 2 oedd, beth yw enw'r afon mwyaf sy'n rhedeg trwy Gymru yn unig? Be nes ti roi? Nes I roi Afon Tab. Ond oedd yr unig afon o'n i'n gallu... Afon Teifi nes I weid. Dwi'n meddwl achos o hwnna sydd yn ardal fi. Ond yr ateb cywir yw yr Afon Tywi. So, neb. Sawl sir? Oh my gosh, Begw. Beth ti di roi? Ti di roi 4? A fi di roi 22. O, mae un o'n ni way off. Oh my gosh! 22! Bang on! Cwestiwn 4. Mewn bratiaeth, beth yw'r gair am person o dde Cymru? O'n i di roi hwntw. Nes I roi taffs. Taffi. O, gei di gael hwnna? Ie, ti'n siŵr. Yn yr Eisteddfod Genedlaethol, rhoddir y wobr uchaf am gerdd y mesurau caeth.
Beth yw'r wobr hon? Bendith. Bendith, iawn. Bendith nes ti roi? Cadar, y gadar. Y gadair nes i roi fyd. Cadair! Pa awdur enwog llyfrau Saesneg cafodd ei fagu yng Nghaerdydd? Roald Dahl! Mae trigolion lleol yn galw mach yn mach. I'r cant agosaf, beth yw poblogaidd mach? O, tibo, hwn, beth fel un. Beth ti wedi rhoi? Dwi wedi rhoi 267. Brilliant. O, di ma... Cant. Sorry, 5,000. O, fi way off, felly no. Dwi'n rhoi 10,000. Wyt bod chdi... Ti'n probably'n iawn. Dwi'n meddwl bod chdi am fod yn iawn. Dwi'n meddwl ti faint o'n ysgol o hyn. 2,200 chdi. O, na ge ti sy'n agosaf. O, ie, ti'n bwysig. Mae gan Sir Benfro lawer o gastyll. Pa un gafodd Henry'r 8fed ei eni? Be ti'n dweud? Dwi di wneud enw i fyny. Castell yn Mynydd. Castell yn Mynydd. God, fi eisiau Castell Penfro. O. Ti am fod yn iawn nes o dim ond. Penfro. Na'r neu gastell o'n i'n gwybod o'n i'n lwc yw hwnna. Sawl dinas sydd yng Nghymru i gyd, conio? Bags, beth sydd yn rhoi? Deuddeg? Dwi wedi rhoi 12 y fi. Oce, iawn. Yr ateb yw... Beth oedd Saith, ie. Saith? Oce. Cwestiwn rhif 10, enwch nhw. Caernarfon, Caerfyrddin, Caerdydd, Aberystwyth, Rhondda a Bangor. Oh my gosh. Be ti di rhoi? Caerdydd, Caernarfon, Abertawe, Bangor. Ond Be di'r atebion? Caerdydd, Casnewydd, Abertawe, Bangor, Tyddewi, Llanelwy a Wrecsam. Llanelwy nina? So faint ges ti? So ges i Caernarfon, Aberystwyth. Dyw Caernarfon ddim. Dyw ddim? So ges i Gaerdydd. Ges ti Caerdydd, a Bangor. Ges ti Caerdydd, Bangor, Abertawe. Yr un, beth yw poblogaidd Caerdydd? 300? Beth ti wedi rhoi? 30,000. Fi wedi rhoi 450,000. O, ti'n agosach, sy'n i feddwl. Dyna cael gweld e. 362. Oh my gosh! Mae'n dda. 30,000? Begw, ti o Gaerdydd? Dwi'n meddwl bod ni'n byw yn y sentri. Beth yw enw'r llyn naturiol mwyaf yng Nghymru? Nawr gwranda, fi wedi gweud pas. Dwi... O, yr unig llun o'n i'n gallu meddwl, llun traws. Diolch yn mynd i fod yn hwnna. Llyn tegid. Ie, mae'n neud sens. Llun... Bala. Ta beth? Oh gosh. Begw, mi ges ti 5 o bwyntiau. Ac mi ges i, sa'n gwybod shot, look ma siŵr, 10. Ei. Wel, fi'n credu bod yn saff i weid, bod ni wedi dysgu lot yn y fideo yma heddi, Begw. Do, yn sicr fi wedi. A dwi'n mynd i fynd yn ôl i ysgol, dwi'n meddwl, i ddysgu am ddearyddiaeth poblogaethau llefydd. Dwi'n mynd i fynd i trecio efo MacPac rownd Cestyll Cymru. A cymryd o bobl sy'n ar hyd y ffordd. Ond fel fi'n gweud, bob fideo, cofiwch i danysgrifio A hoffi'r fideo. a gwasgu'r glwch bach y notification. Ond hei, na ni weld chi gyd yn y fideo nesa. Ta-ra! Mi sy'n ddim wedi dod, gan wedi dod. Cwestiwn rhif 1. Excuse me! One job, yfe? Okay, fine. Okay. Sorry. Iawn. Iawn. Diolch.